d annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, d annar d ameqqran, yecbeḥ, yemleḥ, akken qqaren, d acu kan, ruḥ ččar-it. Bac ad teččareḍ, ilaq ad ilin yimferǧen s waṭas. Bac ad ilin yimferǧen s waṭas, ilaq tarbaɛt n la JSK ad ten-tessefreḥ, ilaq ad tturaren mliḥ, ilaq ad rebḥen, ladɣa dakini, ilaq ad ilin bien classés i tilɣuɣa, aṭas n les conditions ici ara yeǧɛlen les fans neɣ les supporters n la JSK ad rzun ɣer wennar n Ḥusin Ayt Ḥmed, annar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad wen-d-sekneɣ kan ttṣawra-ines i d-nexdem, une animation akkagi. C'est un très grand stade, yettawi arma d 50 000 neɣ kter n les supporters. Donc, d yiwen wennar bac ad yeččar, ilaq akkagi. Akka wen-nniɣ, ilaq surtout ad sefraḥen les supporters bac ad rzun les supporters. Mais diɣenni, c'est une question d'organisation. Sya ad d-awiɣ awal iḍelli ɣef wayakini, amek ara ttruḥun les supporters ar dihna, ar Buxalfa, ar wennar akini, amek ara keččmen, anda ara ttstasyunin, wa ara ten-yawin, ttawilat n transport, ar tura ur d-iban ara amek ara d-yili dihna deg unnar n Buxalfa, unnar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Ar tura ulac wi d-yewwin awal fell-as. Nekkni d imezwura ara d-yawin awal ɣef wayakini, ɣef les conditions de déplacement des supporters ar dihna ɣer wennar n Ḥusin Ayt Ḥmed. Bac kan ad d-iniɣ tamezwarut, anda d-yezga wennar akini, il est un peu problématique. Bac ad d-tkecmeḍ, ilaq ad d-tɛeddiḍ i l'autoroute, iberdan ḍeyqen cwiya. Umbeɛd dinna, le stationnement, amek ara t-organizin, wa ara t-yorganizin, le parking gardé neɣ mačči gardé, s lexlaṣ neɣ mačči s lexlaṣ, ulac i d-yeffɣen jusqu'à présent. Le transport ara yettawin ar dinna, il faut un transport autorisé, ama d les bus, ama d les particuliers. Amek ara d-yeḍru wayakini? Jusqu'à présent, ulac acu i d-yellan, amer d lebɣi i tura ad bdun ad ttwellihen les supporters amek ara rezzun ar dihna. S'il faut ad d-xedmen des émissions di tiliẓriwin, ad d-inin amek ara ttruḥun, ansi ara kken, anda ara rsen, anda ara ḥebsen, ansi ara alin, anda ara d-awin les tickets, et cetera. Parce que deg ad tebdu tilɣuɣa ass n 21, donc septembre akini, ad tebdu s un match iṣeɛben, neɣ ad d-nini yeṣɛeb, axaṭer contre Lmuludya n Lezzayer, d champion n la saison ifuken. Sin ɣer-s contre l'Olympique Buqbu, donc le deuxième match akkenni. Donc, c'est des matchs ṣeɛben, ad yeqwu le public, même ṣṣḥab Buqbu ad d-rzun bla ccek s waṭas bac ad ḥeḍren la confrontation historique akini gar l'Olympique Buqbu akked la JS Kabylie. I snat tirbuyaɛ n tmurt n Leqbayel, mais kul yiwen, akken qqaren que le meilleur gagne. Lmuludya n Lezzayer diɣen, c'est la même chose, c'est un champion, ad yewwet lmeǧhud-is bac ad idifandi ɣef le grade-is. D acu les supporters, amek, comment ils vont être organisés, anda, acḥal les tickets, acḥal i swan les tickets pour l'accès, nniɣ-awen surtout aɣbel ameqqran ara d-yilin, ma ur tneḍḍmen ara i tura, mazal ccher ad tebdu tilɣuɣa, ccher u telt eyyam. Donc, i tura ad bdun ad tturganizin s'il faut des déplacements arma d dinna. Ad xedmen des navettes, akkagi, les bus, ad ruḥen ad walin annar akini, xas ulamma berra kan, bac ad sseknen amek ara yettili le transport ɣer dihina. Ilaq i tura ad welhen, ad d-inin, est-ce que les bus zemren ad ttawin lɣaci alamma d zdat n unnar, neɣ ad ttruḥun ɣer la gare n Buxalfa, umbeɛd ad ttkemmilen f uḍar? Ad iniɣ kan, zik dakini yeshel i les supporters ad rzun ar wennar umenzu n novembre, d akken iqreb, ttgarin imdanen i iberdan n temdint n Tizi Uzzu, umbeɛd melmi ifuk lmatch ad d-ffɣen, ad awin tikeryas-nsen, les fourgons, les bus, ayen ad ruḥen ansa d-kkan. Mais dihina, c'est isolé. C'est une zone isolée. Win ur yesɛan ara transport, imi ara ifak lmatch, surtout les matchs ara tturganizin ɣef 6 tmeddit d asawen, ad ifak ɣef 8 n yiḍ, ansa ara yekk yiwen, win ur yesɛan ara ttawil n transport, ad s-iṣɛeb bac ad iruḥ ad iḥḍer le match n la JSK dihina. Donc, ad ixuṣ le public. Ma yella ur tettili ara une organisation bien le transport ɣer wennar n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad inqes le public ara yettnezzihen timliliyin n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Waki bɣiɣ i tura nniɣ-as ad jebdeɣ le sujet-akini. J'espère ad d-hedren fell-as un peu partout di la page Facebook, ad d-hedren fell-as diɣen yimḍebbren, ad d-inin i tura amek ara organizin le transport, les supporters ar dihina di Buxalfa, amek ar ma d annar n Ḥusin Ayt Ḥmed. C'est vraiment très important, lḥaǧa-yakini. Donc, mačči ay ma tewwḍeḍ kan, mbeɛd ad ɛewqen yimdanen, neɣ le public ur d-iḥedder ara s waṭas, umbeɛd c'est une perte sèche i terbaɛt la JSK, akked diɣenni le public ara d-iruḥen anda nniḍen, amek ara d-iruḥ, ansa ara d-ikcem, aṭas n leḥwayeǧ ilaq i tura ad d-inin fell-asent amek ara d-ilint. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-d-awiɣ ass-akini.